Dans une baie lointaine, où demeurent les sylphes de mes souvenirs, glisse, sans bruit, la pirogue d'un prêtre poète, en proie à l'obscure mémoire. Là, la belle Héréitie, à la longue chevelure, parfumée aux senteurs de coco, dessine de ses mains élancées la plénitude du présent, déesse fleur qui livre au temps la grâce de son éternelle beauté. Dans une baie lointaine, où demeurent les sylphes de mes souvenirs, glisse, sans bruit, la pirogue d'un prêtre poète, en proie à l'obscure mémoire. Là, Maui à la pêche miraculeuse consacre sur le mont Orohena la gloire de ses ancêtres et de son illustre descendance. L'appel de sa conque retentit au-delà des plaines marines du Pacifique, suprême olifant d'un rassemblement biblique. Dans une baie lointaine, où demeurent les sylphes de mes souvenirs, glisse, sans bruit, la pirogue d'un prêtre poète, en proie à l'obscure mémoire. Là, la belle Héréitie imprime, sur le sable basaltique d'une île mythique, le sceau d'une danse magique. Ses hanches frémissent et ondulent sous le rythme des toérés. Métamorphose idyllique d'une femme en flamme, d'un souvenir inextinguible, étoile marquisienne qui guide ma plume aveugle dans les ténèbres de ma conscience. Dans une baie lointaine, où demeurent les sylphes de mes souvenirs, glisse, sans bruit, la pirogue d'un prêtre poète, en proie à l'obscure mémoire. Là, Maui, guerrier prêtre au visage tatoué, dans son esquif consacré, fouille l'onde émeraude au panache nacré, en quête de quelque pahoua, réceptacle de l'antique substance qui engendra Vénus à l'ineffable grâce. Dans une baie lointaine, où demeurent les sylphes de mes souvenirs, glisse, sans bruit, la pirogue d'un prêtre poète, en proie à l'obscure mémoire. Là, la belle Héréitie avait ceint mon cou meurtri de juif errant, longuement assujetti aux jougs infamants de l'exil, de couronnes de fleurs, messagères d'une oraison fraternelle, délivrance triomphale, jetant à bas toute chaîne meurtrière. Dans une baie lointaine, où demeurent les sylphes de mes souvenirs, glisse, sans bruit, la pirogue d'un prêtre poète, en proie à l'obscure mémoire. Là, Maui, sans parler, à l'ombre d'un ravenala, m'avait offert le nectar d'une noix de coco pour étancher ma soif d'apatride. Sans défiance, sans jugement, sans humeur, il m'avait tendu cette coupe, oracle d'une amitié sincère, gage de croyance en l'éternel. Dans une baie lointaine, où demeurent les sylphes de mes souvenirs, glisse sans bruit la pirogue d'un prêtre poète, en proie à l'inconnu. Ce poème évoque des figures, des personnages en action, et en même temps des scènes caractéristiques de la vie traditionnelle et de la culture polynésienne. Donne-en au moins 3 exemples. On peut citer, dans l'ordre où ils se présentent dans le poème, les exemples suivants. Un pêcheur dont la pirogue glisse sans bruit sur l'eau. Une jeune fille, Héréitie, à la longue chevelure, en train de danser. Un guerrier prêtre, Maui, au visage tatoué, soufflant dans une conque marine. Maui dont la pirogue glisse sur l'eau émeraude à la recherche de pahoua. Héréitie offrant une couronne de fleurs à un étranger qui est aussi le poète. Maui offrant à boire de l'eau de coco au poète en signe d'amitié. Dans la 4e strophe, il est question de Vénus, déesse de l'amour, des plaisirs et de la beauté. Selon la légende, elle serait née de l'écume des vagues. Quelle réalité du monde marin constitue le point de départ de cette évocation? La déesse Vénus est représentée à sa naissance debout dans un coquillage. Maui, le guerrier prêtre, est à la recherche de pahoua, de bénitier. Le poète fait un rapprochement entre le bénitier et la coquille d'où naît la déesse.
Pourquoi cette déesse est-elle évoquée dans ce poème sur l'âme polynésienne? L'île de Tahiti est tellement belle, la vie y est tellement douce, agréable, qu'on pense à l'île grecque de Cythère, qui était chez les Grecs anciens consacrée à la déesse de l'amour. La nouvelle Cythère fut d'ailleurs le premier nom donné à Tahiti. Dans ce poème, qui a pour titre Phaéton, nom d'un dieu grec, il est question également, comme on l'a vu, de la déesse de l'amour, d'oracle, de coryphée, de cœur. Ces éléments renvoient à la Grèce antique. Pourquoi le poète pense-t-il à cette civilisation quand il évoque la Polynésie d'autrefois? La Grèce antique représente un monde antérieur au christianisme, où la notion de péché n'existe pas. Un univers fait de beauté, d'harmonie, de pureté, de plaisir, et où le divin, le sacré, sont présents dans tous les gestes de la vie. Utopia, c'est le titre du recueil de poèmes. Une utopie désigne un monde idéal qui n'existe pas. Une société où tout le monde vit heureux, en harmonie avec les autres et avec l'ordre du monde. Pourquoi, à votre avis, le poète a-t-il choisi ce nom? En écrivant ce poème, le poète qui part de ce qu'il voit et ressent au contact de la vie polynésienne rêve d'un monde qui n'existe plus aujourd'hui, mais qu'il peut recréer grâce à la poésie. C'était un extrait du recueil de poèmes Utopia par Gilles Cerdan, illustré par Mathéata Vitrac, édité au CRDP de la Polynésie française.